Halo semuanya. Selamat datang kembali dan selamat tahun baru. Lama tak bertemu, soalnya yang punyanya kemarin lagi sibuk kuliah, hehe. Baiklah, kita awali tahun baru ini dengan sesuatu yang baru, yang segar, misalnya keycaps keyboard, hehe. Keycaps kali ini saya pilih desainnya seperti hypebeast gitu ya, bertemakan off-white, di toko ijo nama produknya Plastic Keycaps. Ngomong-ngomong, di dunia mechanical keyboard ini sepertinya sudah cukup umum ya, kalau misal sekalinya nyoba, kemungkinan besar susah berhentinya. Berhubung karena lama ditinggal kuliah jadi mejanya berantakan, harap maklum ya guys, hehe. Oke, sekarang mejanya udah lebih rapi, mari kita lepasin dulu keycaps lamanya. Kita simpan keycaps lamanya kembali ke kotaknya biar gak hilang-hilangan. Kalau ditanya, apa sih rasanya punya keyboard yang bisa dibongkar pasang? Emangnya gak ribet apa? Barangnya cuma dipakai ngetik doang padahal, gak bisa pakai keyboard yang simpel aja gitu? Menurut saya pribadi, rasanya ya kayak main Lego aja. Gak semua orang mungkin bisa ngerti, tapi ini jatuhnya udah ke hobi. Kelebihan tipe keyboard yang seperti ini, bagi para penggemarnya bisa dipretelin atau istilah lumrahnya dikasih mod. Modnya variatif, bisa seperti nambahin foam ke dalam keyboardnya, bisa juga kasih loop ke switchnya, atau bisa juga ganti keycaps dan switch bawaannya ke yang lebih bagus. Biasanya kita para penggemar mechanical keyboard akan mencoba membuat keyboard yang kita beli jadi lebih bagus baik dari segi suara, feel ngetik, maupun tampilan dari keyboardnya. Sekedar info, ini keycaps warnanya beneran putih ya, bukan yang putih pucat. Karena ada beberapa keycaps yang warna putihnya emang agak pucat dan ini profilnya yang MDA. Kalau gak tahu apa itu MDA nanti saya jelasin. Buat yang mau keycapnya nanti saya spill belinya di mana, jadi jangan kemana-mana dulu. Keycap set ini memiliki beberapa kombinasi, jadi kalau bosen bisa coba kombinasi warna yang lain, seperti berikut yang ada di video. Noveltiesnya juga banyak variasinya, seperti keycaps copy paste, arrow, print screen, dan masih banyak lagi. Gak cuman itu, masih ada lagi keycaps buat layout keyboard yang lain. Berikut perbedaan antar profil keycaps. Untuk MDA, setiap barisan bentuknya ergonomis. Untuk XDA setiap barisan bentuknya datar. Dan untuk OEM, kurang lebih sama dengan MDA, tapi lebih ngotak gitu. Untuk bahannya pakai PBT, beda sama yang ABS. Kalau PBT lebih tebal plastiknya, sama kalau lama dipakai gak mengkilap seperti keycaps ABS.
Terima kasih banyak yang udah nonton sampai detik ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sekian untuk video kali ini, sampai jumpa di video berikutnya.